Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze kelum, namai keru keu tarik 16, tingkum kum 2025, naimik mai hegî gu karchibe rasam Zeme mangka i Ahuingkuame ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu karchibe rasam Zeme mangka ndu railangbe tew ze Madhya Pradesh State ge gari poine car accident tewbe ge mina hang mengeume penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe gari poine car ze National Highway gene dividerme pat lu ze aize accident ze tewbe kau lei ze cheu ze chize gari ka'nchibe ze kunta kakge kilometer 150 gu speed gene gari ze tatbe kau lei ze sa lei. Zai chige mina hang mengeume penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Bangladesh kedei ge keleu ze kebuk ze bambe anui haibena ne chi de lei. Bangladesh kedei gu keraibe ting Prime Minister tew ze bambe pui Sheikh Hasina du ze Bangladesh kedeime teiwang gai dai lu ze Bangladesh kedei ge turambe ki delangbe court gene pechu ze kesabe pei ra hangge hesamram keu gai rabe suage pechu ka'nchame zai pe gu party ge hero ze bamme ramme ne Bangladesh kechunage keleu zai kebuk kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze court gene kesabe pei ra hangge hesam ze ram keu gai rabe suage pebâm kecham kechambe bam 32 suane du kiebe bam ge blast ze du tew de lei ze cheu zai gari kedibe bus ramme ze du kekiebe hemi ne runsia tu kam di zai chirmak che chuna Bangladesh kedei gu capital Dhaka ge ze 400 suane du kie ze paramilitary force ze du kai gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che chuna Bangladesh kedei ge ze district seruk ge ze National Highway ramme ze du tew'nsau kam di ze keleu zai kebuk kesang ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane Bangladesh ge keleu zai kebuk ze bambe anui haimena ne chi lau gu de lei. Bangladesh kedei gu government tei ze bambe pui du ze Bangladesh kedei gene hu tu lu ze meramme ne chunage government ze tei dai ze lamui de lei. Zai Bangladesh kedei ge keraibe ting Prime Minister tew ze bambe pui du ze court gene pechu ze kesabe pei ra ze hingdi gene mata tewkeu rabe suage court ge pechu pesh tew gai rabe suage Bangladesh kedei ge chunage keleu kesang ze la dai mui de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge blast tewbe anui haimena ne chi de lei. Zai chuna Delhi ge blast tewbe lam ge ze judge agencyme ne chunage kemat kai ze bamme ge ze hênam sipai ISIme ne chige blast tew rabe hanggene international network tu ze teitatew de lei ze kacheu de lei. Zai chize international network teitatewbe ge ze Afghanistan kedei benai a Turkistan kedei du ze teitatew de lei ze cheu zai chuna Indiaram kedei gu capital Delhi ge blast tewbe changge Metro Gate 1 du ze penui ne kamtuan di ze bambe ze latpat kai dai ze lamui de lei ze sa lei. Zai chuna rei kechangbe aibe Delhi ge blast tew rube changge judge agency kecham kechamme NIAme zai chirmak che ngkau kumi pe gu team kecham kechamme ramme ze pe gu state kecham kechambe bam ge kemat tat che lamui lei ze cheu zai chirmak che doctorme ramme du du nnum kansiame du ze nim lu ze aibe lam ge kemat che lamui lei ze kacheu de lei. Bihar ge naikum tingkum kum 2025 kum ge assembly election luai gai lube changge Bihar state gu chunage Chief Minister tew ze bamme peu Nitish Kumar ze pa kakedaibe chai ka nchumai namai kakge ze pa ze chunage Chief Minister tabam ge pung ze bambe ze saupat gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai government kahechibe tei nsap chu dai rabe hangge chunage kedachu ze lamui de lei ze cheu zai chirmak che Indiaram kedei gu capital Delhi ge Union Home Minister Amit Shah ne pebaume ze ngau lu ze aibe lam ge ze ngau meeting ze du tew kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai Bihar ge ze chunage election chu dai lube changge ze kakelobe lungki ge chagume ne Chief Minister ze tew gu mei kacheube ze penui ze rang kelo ge rangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai Bihar ge assembly election luai gai lu ze result ze du zai vote ze chunage rakam lube changge Congress Party leader zai chirmak che opposition leader Rahul Gandhi ne sa ze election ze kakeleube ze pi ra hangge ngau kakedai de lei ze cheu ze aize Bihar ge election kakeleube lam ge ze pa chai kakena lungki ge aibe lam ge ze pa video teleu gai lu ze publish du tew gai gu lei ze cheu ze chirmak che Mallikarjun Kharge ki ge ze Congress Partyme ramme ntau hero ze meeting ze du tew de lei ze kacheu de lei. Zai Rahul Gandhi kakelobe lungki ge aize Bihar ge ze vote lam ge zai chirmak che chuna election bambe assembly election ge kakeleube lam ge ze pa ze export tew gai dai dau de lei ze kacheu de lei. Bihar ge election lui gai lu ze NDAme ne government tei nsap ra hangge chînchi gai lube chângge former Union Minister RK Singh kacheubepeu du ze BJP partyme ne penui taige party ge hero ze bamme gene tingkum kum 6 hangge suspend tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai aibepeu RK Singh kacheubepeu du ze BJP partyme ne BJP partyme tai gene pechu kum 6 hangge suspend tew tuâ gaibe ze Samrat Chaudhary kacheubepeu du ze pa ne, pa ze ziemmename je tewtatbe ge ze bamme kau lei ze pe peireige allegation ze kai gai zai chirumak ze chunage Bihar ge ze Nitish Kumar ne Chief Minister tew ze bambe ge ze ngkau kumi pe bam kecham kechambe bam ge duaitewbe zai chirumak ze pa ne kecharangkang lutew nibe ramme ze allegation kai gaibe be ziegene aibe RK Singh kacheubepeu du ze BJP partyme ne tingkum kum 6 hangge suspend tew tuan di de lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedei ge governmentme pension lam ge ze life certificate gu ze survey ze tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize namai keu kru keu lui ze tewtut gu lei ze cheu kane leuse du aize survey tew ze bamme kakge chunage chua kudaime ramme zai fraud tewbe kau ramme misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Penui ze ningchu call tew lu ze nang gu OTP, Aadhaar card number zai chirumak ze bank account gu details, nang gu personal gu ngkau kumi documents ramme ze kie gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chibe ramme ze nang gu privacy benai a, nang gu privacy data ze leak tew mak rabe hanggene nang gu personal documents benai a OTP, Aadhaar number aibe ramme ze share tew mak ra de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane nang gu account ge kacharangkang bambe zai nang gu account ge link bambe ramme gene penui ze ngkau kau gene mi ze nang gu account gu details ze lupat lu ze nang gu rangkâng ze ludau duibe ziegene haimena nting ze bam ra de lei. Indiaram kedei lui ge chunage DPDP hingde ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize DPDP full form ze Digital Personal Data Protection Act 2023 gu hingde ze chuna Indiaram kedei lui ge kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunane napoine gu penui gu account zai kau kumi social media platform kecham kechambe ge account le ra hangge mepui mepeu gu permission ze du nang gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe hingde ze chuna Indiaram kedei lui ge kai gai de lei ze sa lei. Indiaram kedeime Russia kedeime tai gene crude oil lube zai crude oil lung kielangbe pakenabe country lei ze kacheu de lei. Zai tattibe keu Indiaram kedeime ne Russia kedeime tai gene ntaudui 22.17 thousand lakhs crore mi ntaudui ze import tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai India pakenabe ge la zai railangbe ge China lei ze sa lei. America kedeime ne chunage country kekieme tai ge tariff kai gaibe be ziegene America kedei ge ze mali ze hung kesang di ze zai chirumak ze chunage America kedei ge ze keleu kesang zai mali ze ntua kesang dibe ziegene America kedei gu president tew ze bambe peu Donald Trump ne heteu sak li ramme ge ze tariff kai gai ze bamme ze luto dai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai America kedeime ne chunage hela country kekieme tai ge tariff kai gaibe be ziegene America kedei ge ze mali hung kakesang de lei ze kacheu de lei. Pelam zane America kedei ge heteu sak tew ra sak ra mero ramme wangbe ze hela countryme ne wangkangkibe kau lei ze sa lei. Chuna Gaza ge keleu zai kebuak ze bamme anui haimena che chi lau gu de lei. Philistine menai a Israel kedeime zai chunage America kedei gu president tew ze bambe peu Donald Trump ze Gaza du ze nzi ra hangge planning tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Green zone ze Israel kedeime hangge pei zai alia red zone ze Philistine kedeime hangge pei ra hangge planning tew ze lamui lei ze sa lei. Namai kru keu tarik 16 naimik mai hegi gu karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Pi gai zai ngking gai nim lei ze tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.